Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Rohingyar mosola hál goríbolla Bangladecóre modot goríbo hoiyé Kotore. 21 sencurir Penlung konfarensor dui baror boithókot córik noór UN or uñsol tokkar zimmadar. Adalotottú firai diyé úkunir kotolor acámi dóribar foriyadore. Maramari aró ek moto cúru óiye KIA de Bormar militarir mazé. Hóboror húlasa. Bangladecóttu sámna gorá foredde Rohingyar mosolaré Bormár loi mili hál goríbar cót Kotore Bangladecóre modot goríbo buli erada zahér goijjé. Kotoror foreign ministeror nomainda Doktor Mutallik Al Khatine fáisala yíanor babote Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar átot diyé buli Bangladec Prime Minister ofisottu Ehsanul Korime hoiyé. Híyar baade yó Kotoror foreign ministere Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare decót zaibolla dawot diyé. Ar dunúi dece mili Rohingyar mosolaré zonom bórolla cántiyola hál tuáibo buli yó hoiyé. E macór 24 taríkka óibode 21 sencurir Penlung konfarensor dui baror boithókot UN or Secretary General Antonio Guterres córik ói nofaribó buli zimmadar ekzone riportar ókkolore hoiyé. Ekí thaimot Italit óibode kessú mitinor zoriya córik ói nofaredde buli hoiyé. UN Secretary Generalore Aung San Suu Kyi ye Cainat mitinot giyíl de ottót dawot dil, lekin 26 edde 27 taríkka Italir G7 mitinor zoriya 21 sencurir Penlung konfarensot házir ói nofaribó de buli hoiyé. Bormar mochúr musolman ukil U Kunir, Kunir mamala loi bazat gaa algol gorí raikké de acámi dóribar warrant niyolai dibolla Rengunor High Courtot ukil ekzone online dorhás goijjé de híinore kuthé kobul nogorí firai diyé. Foriyadi ukile U Kunir kotolor mamala loi baza asé de acámire dóribar warrant niyolai dibolla kuthore foriyad goijjíl, ziyán kuthé kobul nogoré. District kuthé U Kunir moddima híyan ehetemam nogorér buli Rengunor High Courtot gelde macot boyan diíl de asé. Kachin Independence Army, KIA de Bormar militarir mazé aró ek moto maramari óiye buli KIA r 6 nombor battalionottu zimmadar ekzone hoiyé. Lekin ehón soledde maramari híba bicí dhoóñr noóileyo muúntu dhoóñr óibar emkan asé buli yó hoiyé. KIA de Bormar militarir mara bon goríbar ettefak 2011ot báñgi gílgoi. Ar vision sóiyo ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.